Ku muhingamo w'umunsi wa gatandatu itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2021 ibujumbura haratunganijwe ijoro ry'ugwaruka rufise ico ruriko rurakora mu migambi y'iterambere ico bise Nuit des Entrepreneurs Burundi. Ibikorwa vyatunganijwe na Ostec ifatikanije na Club RFI Bujumbura. Ivyo bikorwa vyafashwe mu mugongo na AIF, Agence Universitaire de la Francophonie, BBN na Imprimerie Sirex. Nkuko twabimenyeshejwe n'umwe mu batunganije ivyo bikorwa, ni igikorwa categuwe kugira ugwaruka rukorera mu migambi y'iterambere rushobore guhura rumenyane ndetse ruhanahane n'ivyiyumviro. Abandanya amenyesha ko ico gikorwa ari ubwa mbere gitunganijwe ngaha mu gihugu cacu kandi ko kigiye kubandanya. Ico gikorwa kandi catunganijwe hisunzwe wa mugambi ODD, Objectif de Développement Durable, n'umugambi w'iterambere PND w'igihugu cacu. Nitwa Desire Bararunyeretse nkabandongoye ishirahamwe gitwa Ostec rijejwe gutanga inkuru ku baguzi no kubadandaza kugira bashobore kumenya iyo baronderera ibintu. Hama iryo shirahamwe nyene riratanga ivyo twita ama service ya communication, rigafasha amashirahamwe yikorera utwabo, amashirahamwe y'ubudandaji canke n'amashirahamwe mbere adaharanira inyungu za politike kugira ashobore kwerekana ibikorwa vyayo akora, no kuvuga biciye mu masanamu avuga. Ego iri huriro ry'ugwaruka ryatunganijwe na Ostec hamwe na Club RFI Bujumbura, rikaba ryafashwe mu mugongo n'ikigo BBN kijejwe gufata mu mugongo no kwigisha ugwaruka gwitunganiza imigambi. Iri huriro nyene ry'ugwaruka Nuit des Entrepreneurs ryafashwe kandi mu mugongo na Agence Universitaire de la Francophonie ariyo AIF, kandi iri huriro ry'ugwaruka nyene ryafashwe mu mugongo na Imprimerie Sirex, niyo yashoboye kudufasha mu vyo kumanika. Ego hama intumbero y'iri huriro yari yo guhuza ugwaruka ruhuriye mu bisata byinshi by'ibikorwa, ibikorwa bifatiye ku iterambere rirama gise umugambi w'ibihumbi 2020 n'ibihumbi 2030, kandi imigambi ihuye na politike y'iterambere y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Hama iri huriro ryari ryo kubahuriza hamwe kugira bashobore kumenyana, bamenye ivyo bakora, kugira bahanahane inkuru z'ivyo bokora canke inkuru z'amasoko. Uwatunganije ivyo bikorwa aramenyesha ko gutegura igikorwa nk'iki kitoroshe kandi gitwara uburyo bwinshi. Ati naho turi mu gihe ca corona ntitwari kuguma tureze amaboko. Abandanya atera kamo abagwiza tunga n'amashirahamwe yikorera utwayo ndetse na leta gushigikira ibikorwa nk'ibi vy'ugwaruka. Iki gikorwa ni gikorwa kitoroshe na buke gutunganya, kuko ni gikorwa gisaba uburyo bwinshi cyane. Ego cyaratugoye cyane kuko dusanzwe turi ishirahamwe rishasha twebwe, ariko twarikoze kubashoboye kudufasha, baradufasha mu buryo buke bashoboye kuronka, ariko gusa byaratugoye cyane kuko abo twatumira kudufata mu mugongo ntibavyemera. Batubarira yuko ngo turababarira ku bindi bikorwa tuzokorganiza ngo kubera batazi ivyo vy'iri huriro, ariko iri huriro ryiyerekanye yuko ari gikorwa cyari gikenewe cyane mu Burundi guhuza ugwaruka, kandi naco gituma tuzobibandanya. Akamo twotera amashirahamwe asanzwe akorera ngaha mu Burundi, akorera adaharanira inyungu za politike hamwe n'ayandi y'ubudandaji canke ayandi yabikorera utwabo, nuko bufata mu mugongo ugwaruka ni twebwe Burundi bwejo. Ugwaruka badufashe mu mugongo ni twebwe duteza imbere igihugu gusumba. Ni dutera kamo yuko igihe ugwaruka rusavye ubufasha ayo mashirahamwe yo rufata mu mugongo, kuko akazi kayo mashirahamwe ni kuduteza imbere. Badutereranye bakatureka, uburo tuzobona yuko ayo mashirahamwe asa n'ayatariko arakora ku neza yacu nkuko avyita. Hama akamo twotera leta nuko leta yafata mu mugongo ibikorwa amashirahamwe y'ugwaruka, ivyo twita ama initiative ugwaruka rufata, leta igashiramwe uburyo, kuko ubwo buryo nibwo bugaruka rugafasha urundi gwaruka buruba rwashizwe rwahuriye muri ivyo bikorwa. Murakoze. Mu kurangiza ivyo bikorwa haratanzwe ubushimwe ku mashirahamwe 6 yashoboye kwerekana neza ivyo akora mu migambi y'iterambere.
abaronse ubwo bushimwe barashoboye kutubwira uko biyumva n'imigambi y'amashirahamwe yabo baserukiye. Izina ryanje nitwa Nimpagaritse Claire Cynthia. Ishirahamwe ryacu ni ISBio. Mu gifaransa ni Initiative pour la fabrication et la vente des emballages bio. Donc bumva dukora umwanya bubora. Ni umwanya bubora dufise ishaka ryo gukura amashashi ngaha mu gihugu cacu. Dukora rero ubwo bumanya bubora bumara umwanya mutoyi kugira ngo bubore. Navuga yuko nishimye cyane, sinari ndavyiteze mugabo Imana yantiteka nabaye wa mbere. Ego ndashimiye abantu bose bakoze iki gikorwa, ni ciza cyane. Amazina je ni Hans Martinier Assisa, hama nkaba naserukishira hamwe SPS Connect. SPS Connect mu bisanzwe rikora ico bita motivation canke développement personnel, gukebura abantu mu bice bitandukanye by'ubuzima no gushobora gukora imigambi itandukanye yo kwiteza imbere. Nico SPS Connect ikora. Nibaza yuko uri umujene mu bisanzwe uba ngaho Bujumbura utuza kuri connect. Ifu yuko umenya ibiriko biraba, ifu yuko umenya abariko barategura ibintu bitandukanye kugira ngo ushobora nawe nyene kubijamo. C'est sûr ari benshi cyane bashoboye kubona affiche mugabo uno munsi tutari turi kumwe ngaha ahanye kandi bari gushobora no gutanga udushimwe dutandukanye Ostec yatanze. Mugabo nibaza yuko uri umujene tuza kuba uri connectif yuko umenyana n'abandi umenye ibiriko birakorwa kugira ngo ushobore guprofita ku opportunity atandukanye abahari ku bajene no ku bantu bose muri rusange. Ndashimiye cyane gose Ostec ko yateguye kino gikorwa, ndashimiye BBN, ndashimiye Imprimerie Sirex na Richard kuba bagihanga ari yumviye ikintu nk'iki, ni ikintu gikenewe cyane gose kugwaruka muri kino gihe. Hama nkaba nizeye yuko mu kindi gihe mu kwezi kwa gatandatu nko babivuze itariki 25 zuba turi benshi kandi kugira ngo dushobore guhiganwa, dushobore gupartager ivyumviro bitandukanye kandi dushobore kwiteza imbere. Muri ivyo bikorwa haribonekeje umuyabaga w'umwigeme yaje atashira hamwe afise mugabo afise iciyumviro yifuza gukora mu bikorwa vy'iterambere. Nawe yaratumenyesheje uko yiyumva nico yifuza muri kazoza. Aragira nico asaba abatunganije ico gikorwa. Nitwa Katia Greta Iradukunda, nkaba mfise ishirahamwe rihingura Jacinthe d'eau. Jacinthe d'eau ni kirya giterwa gitera muri Lac Tanganyika kikaba cinshi, ico naco kironona ku buzima bw'ibikoko eka mbere n'ibiterwa biri muri Tanganyika kuko nibishobora ngo biheme bironke n'izuba kugira ngo bibandanye bikura. Ego hama turihingura mu bintu bijishe kurya kw'ibirago, novuga ibiseke, hariho bijya byo gutamwa imicafu hamwe ivyo biti bitunga, ibivumvu, ibintu nk'ivyo bijya bijishije dusanzwe tubona. Ego ndanezerewe cyane, ndanezerewe kuko iki gikorwa kidufasha guhura nubwo rundi gwaruka gwamaze gutangura kugira ngo natwe tutaratangura biduha intege, bigufasha kuronka abo mumenyana, ntuburi ico wewe utari wishoboje mugabo uyu munsi nawe ukaronka undi mugenzawe ashoboye kugikora canke akakubwira ati aha niho nashoboye gukura uburyo naho ntabufise iwanje hari uwanterereye, hari amashira hamwe ya nayo nashaka kugufasha, kidufasha kuyungura ubumenyi igikorwa nk'iki. Ego abantu bateguye kino gikorwa icambere no kubashimira, ikindi nibaza yuko ibuheruka bazogitegura cyane bakaduha umwanya wo kwitegura, bakakimenyesha n'urundi gwaruka rwinshi, bakazana mbere n'abagwizatunga bashobora kuza hano bakagenda bashimye imigambi yacu hama kazodufasha kwishira mu ngiro.